Ystym ceffyl. Dewch I lawr ar eich pen-glin dde. Plygwch eich bysedd traed am gefnogaeth ychwanegol. Yn gyntaf, dewch eich dwylo at eich calon. Yna estynnwch eich dwylo yn uchel uwch eich pen fel pen ceffyl. Yna araf, siglwch yn ôl ac ymlaen fel ceffyl yn caerlymu. Gadwch I ni roi gynnig arni ar yr ochr arall. Yn gyntaf, dewch I lawr ar eich pen-glin chwith gan gofio plygu bysedd traed eich troed gefn I gael cymorth. Dewch eich dwylo at eich galon ac yna estynnwch yn uchel uwch eich pen fel gwddwg ceffyl. Siglwch yn ôl ac ymlaen yn araf. Mae ystym ceffyl yn wych ar gyfer gryfhau ein creu ein coesau yn ysgwyddau ac ar gyfer ymestyn ein cluniau. Ystym cranc. Dewch I lawr i'r eistedd ar eich penol gyda'r traed yn fflat a'ch pengliniau wrth plygu. Mae angen eich dwylo fflat tu ôl I chi gyda bysedd allan yn pwyntio ymlaen. Codwch eich cluniau fel bod eich corff yn paralel i'r llawr. Codwch eich coes fe a daliwch syth o'ch flaen am 3 eiliad. 1, 2, 3. Yna, rhowch eich coes fe yn ôl ar eich llawr. Nesaf, codwch eich coes chwych ac daliwch yn yr awyr am 3 eiliad. 1, 2, 3. Aildrofwch y symudiadau yna 5 gwaith. Mae ystym y cranc yn wych ar gyfer adeiladu cryfder yn ein harfiniau, breichiau, coesau a chraith. Ystym giraff. Yn gyntaf, sefyll yn syth gydag un troed ymlaen ac un troed yn ôl. Estynnwch eich breichiau I fyny uwch eich pen. Gan roi gyfwrdd hiraeth i'r giraff I chi hun. Mae'n rhaid I giraff of plygu ymlaen llawer I fwyta. Felly, rydyn ni'n mynd I wneud hynny. Nawr gan plygu'r holl ffordd I lawr tuag at eich pen-glin. Roliwch yn ôl I fyny I sefyll. Gadewch I ni geisio ei wneud ar yr ochr arall. Gan droi wynebu y ffordd arall, ymestynwch eich breichiau I fyny. Mae ystym y giraff yn dda ar gyfer ymestyn eich cefn. Nawr eto, plygwch ymlaen a chael pigiad bach ar eich pen-glin. Roliwch yn ôl I fyny eto I sefyll. Symudiad cranc. Yn debyg I ystym cranc, dechreuwch wrth eistedd ar eich penol gyda chraed yn fflat a'ch pengliniau wedi plygu. Mae angen eich dwylo'n fflat tu ôl I chi gyda bysedd allan yn pwyntio ymlaen. Codwch eich cluniau a symudwch ochr yn ochr, gan mai dyna sut mae crancod yn symud. Gadewch I ni symud i'r dde yn gyntaf gan cicio eich coes dde i'r awyr. Yna, gadewch I ni geisio symud i'r chwith gan gofio I cicio ein coes chwith ar y ddiwedd.
Ailadroddwch hyn chydig o weithiau. Mae ystym y cranc yn wych ar gyfer adeiladu chryfder yn ei harddau, freichiau, choesau a chraidd. Deinosor. Cymherwch eich coesau yn llydan, plygwch ymlaen gan glymu ein pigyrnau gyda'n dwylo. Codwch eich thraed dde gan gwneud cam deinosor mawr. Nesaf, codwch eich choes chwith gan gwneud cam deinosor mawr arall. Ailadroddwch hyn gan gerdded ymlaen. Cheisiwch droi mewn cylch fel deinosor. Mae ystym y deinosoriaid yn dda am ymestyn ein cefn isaf ac ymarfer ein cyd-symud. Mae hefyd yn helpu ni ymarfer ein cydbwysedd.